къалдырмайыкъ, адам сёзге къарамайыкъ, намысыбызны тутайыкъ, рахатлыкъдан биз толайыкъ. Намысыбызны тутайыкъ, рахатлыкъдан биз толайыкъ. Джюрегимде орун алгъанса, сюймекликден толтургъанса, джашаууму онгдургъанса, насыбымы тутдургъанса, джашаууму онгдургъанса, насыбымы тутдургъанса. Халкъыбызны белгили джырчысы кесини ариу ауазы бла адамланы джюреклерине къууанч келтирген, ёхтемлендирген, джашаугъа учундургъан джашланы бириди Шаугенланы Джаппарны джашы Башир. Аны озгъан кюнледе республиканы башчысы Темрезланы Рашид къууанч джыйылыуда Къарачай-Черкесияны махтаулу артисти деген сыйлы атха тыйыншлы кёрюп, саугъасын бергенди. Ол саугъагъа къуру кеси болмай, бютеу миллет къууанады. Биз да ызы къалын болсун, кърал саугъаларынг кёп болсун дейбиз. Бюгюн а миллет джыйылып, ресторанда аны юбилей къууанчын белгилейдиле. Джууукълары, тенглери, эгечле, къарнашладан сора да бютеу Къарачай-Черкесиядан, аны тышындан да кёп къонакъла келип, Баширни алгъышлайдыла, узакъ ёмюр, мамыр джашау теджейдиле. Аланы арасында Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, драматург, культурабызны кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан адам, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Тариелни къызы Дина да бар эди. Ол да белгили джырчыгъа кёп ариу сёз айтды. Миллетни тиннет хазнасыды, миллетни асламысыны атын чыгъаргъан, атын айтдыргъан да. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла болсун, Къарачайны джыр санатын айнытхан, тил байлыгъын кёргюзтген адамлары кёпдюле. Ала фахмулу адамлалла, билимли адамлалла, миллетлерине халал къуллукъ этерге излеген адамладыла. Аланы бири Тёбен Марадан чыкъгъан Шаугенлени Баширди. Баширни ариу ауазы барды. Аны тышында да ол кеси джырла джазады, макъам салады. Аны джырлары табигъат бла, лирика бла, ата джурт бла байламлыла. Ол себепден Башир миллетни джюрегине джол тапханды. Аны джырларын сюйгенле, аны ашыгъып сакълагъанла бизни миллетни ичинде кёпдюле. Алайды да, Башир кеси джюреги талпыгъан тюз джолда барады. Бюгюнлюкде анга республикада сыйлы ат берилгенди. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти деп. Ол атха Башир бизни сартын толу тыйыншлыды. Мындан ары да аны джолу ачыкъ, джарыкъ, кенг болсун. Биз андан уллу творчество джетишимле сакълайбыз. Адамлыгъыны юсюнден айтхан заманда, Башир иги адамды. Адамла бла къабыргъасын бере билген адамды. Тутхан ишин баджаргъан адамды. Ашхы юйдеги ёсдюрген таулу кишиди. Аламат къызы, туудукълары, юч туудугъу насыплы юйдегилени бириди. Миллетге хайырын джукъдура джашагъан бла бирге, миллетге керек кюнде ёрге тургъан адамланы бириди. Аллах Баширча джашланы къарачай халкъгъа кёп берсин. Башир джыры бла миллетни аллына чыкъса, джамагъат харс уруп, кеслерини джюрек разылыкъларын билдиредиле. Не ючюн десенг, хар бири да биледиле аны туугъан джерин, миллетин къалай сюйгенин. Шаугенланы Баширни джырларгъа, культура, джарыкълыкъ ишлеге фахмусу болгъанын, гитчеликден да тырмашханын билгенле, таныгъанла кёпдюле. Хыбыртланы Владимир бла Байрамкъулланы Махар да Шауген улуну гитчеликден бери таныйдыла. Гитчеликден бери мен анам бла Марагъа барсам, Башир бла биз ойнагъан, неме этген заманда, Башир гитараны алып, былай кесича бир затланы мурулдап, гитче заманындан, ма ол замандан ма алай этип, алай этип. Биз аякъ машиначыкъла бла, немечикле, аланы сындыра, неме эте, то Марада эшекчикле да кёп элле. Минип, андан да джыгъыла, бир алай эте айлана эдик. Ол олтуруп кесича ма ол бир затчыкъланы, назмучукъланы неме этип, ол замандан бери ма алай, сабий заманында алай эди. Бюгюннгю кюнде, сёз ючюн, ма, Аллахха шукур, ол кюрешгени, этгени джашауда результат миллетибизге да, кесибизге да аллай результат берди. Сёз ючюн, Аллах джашауун джарыкъ этсин, ёмюрюн Аллах узакъ этсин, кеси сюйгенча, ма бу дунияны башында ким бек сюе эсе, джашау джолу ма алай болурча, ол насыпны Аллах берсин. Биз бир элчиле деп къояргъа боллукъду, ол Тёбен Марачы, мен Огъары Марачы. Джылыбыз да келишеди, почти бир джыл къылабыз. Ол менден бир джылгъа джашды, алай болса да, къачан да сабий замандан да пахмулу адам эди. Бу искусствону дейик, аны сюйген адам, джырын, макъамын, гитарада ортабызгъа тюшсе да, гитара бла да ойнап, барыбызны булджута билген аллай бир джаш эди. Энди ол джырчы пахмусун мен айтмасам да, сахнада да кёрюнеди. Биргесине аны коллегалары да айта болурла ол хапарын. Да и вообще кёрюнеди не пахмусу болгъаны да. Адамча мен аны характеризовать этсем, джырчы махтауундан эсе адам махтауу уллуракъ болур аны деп акъылым алайды. Уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча бола билген, хатерли джаш, халал джаш. Яни бир ауур сёз эшитдиргенди ол кимге болса деп, мен аны айталлыкъ тюлме. Элде да бизни марачыланы ичинде сыйы уллу, къалгъан джерде махтау бергенлерин да кёребиз. Сау болсун, бизни атыбызны айтдырады, къууандырады. Миллетни бир башха джерге, джуртха кёргюзтюрге керек болса, аны джыр бла, спорт бла кюрешген адамланы хапарларын айтып, эмда аланы кёргюзтедиле. Миллетни тиннет хазнасыды халкъны атын чыгъаргъан, айтдыргъан да. Шаугенланы Башир да аллай адамларыбызны бириди. Ол Къарачай районну джарыкълыкъ бёлюмюнде ишлейди, район башчыладан, джамагъатдан сый-махтау тапханды. Баширни мен гитчеликден таныйма. Башир бла бир элде ёсгенбиз. Башир меннге къысха джууукъ да джетеди. Ма ол элде джашап тургъан Башир, биз сабий заманда. Башир бизде клубда да ишлеген эди. И джырлай эди, тепсей эди, миллетни сабийлерин юретген зат эди. Бюгюнлюкде кесигиз кёресиз, къайдам, возрасты, башы неме этип, кеси джырла джазып, ол джырланы неме этип, бюгюнлюкде миллетни бек къууандырады. Аны юсюне бизде районда культурада ишлейди Башир. Бир мероприятиябызгъа, бир концертге ауурсуннган джокъ, джокъ, айтылды, келди. Керти къарачай джашы, къайдам, бир миллетни аллына чыгъып, сёзюн да, джырын да, алгъышын да бек айтып, бек келишмекли адам, айтханым, бек сыйы болгъан адам, кесин тута билген адам. Къайдам, бек сюебиз. Аны юсюне ол саугъасын эшитдигиз, Рашид Борисович бек уллу саугъа берген республикада. Керти заслуженно алгъанды ол затны Башир, керти къыйыны бла. Аны айтханым, Баширча джашларыбыз кёп болсун. Бек къууаннган адамыбызды, бек иги адам. Не айтырыкъма, биз да бек къууанып турабыз, аллай адамла бизни къатыбызда болгъанына. Шаугенланы Башир республикада бардырылгъан джарыкълыкъ ишлеге тири къошулгъан бла къалмай, тышында бардырылгъанлагъа да къошулуучан. Аны ишлеген коллективини ичинде да